Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya, ilah, retak dah baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Ayo dah. Lah, terus saya bagaimana, Mang? Lagian, siapa suruh lu ngikut? Udah lu, tuntun motor gua pulang, Meng. Lah, apes amat saya. Ya udah, gua ngambil motor dulu dah. Mang, masuk Kam. Apa bosku? Mang Goden belum kesini. Lah, belum bosku. Emang ada apa gerangan? Gua pesan telur ayam sama dia, 50 kilo. Kalau dia kesini, ntar kasih aja duitnya ya. Siap bosku. Baik anak buahku. Iya Li, lu mau gue ceritain bagaimana rasanya bulan madu nggak? Rasanya enak bin nikmat Li. Cobain dah. Cobain sama kambing. Lu mau cerita abang lady gua nih? Marah amat Li. Makanya cepet-cepet nikah bosku, biar kagak karatan. Jodoh terbaik gua lagi dalam perjalanan. Baru gua pesan di Shopee. Udah ah, gua mau nyari angin dulu. Lah, angin dicari, ntar masuk angin bosku. Daripada masuk penjara. Li, Jali, makin lama kumis makin tipis aja Li. Akhirnya kelar juga nganter-nganter telur ke agen. Lah, ada satu lagi Lan, pesanannya Jali. Buset, jangan sampai kelewat dia mah. Lah, boleh Dan, sini. Buset, langsung denger ini dia, tumben. Ntar dulu gue dandain lagi, biar gue yakin. Tadi gue nyuruh apaan ayo dah? Hah? Puyuh? Emang lu jualan telur burung puyuh juga, Den? Astaga, nyuruh Milan nyuruh, bukan puyuh. Dia. Oh, iya. Yaudah sini, di rokok apaan emang? Buju busrak, megelin batin bener dah lu Milan. Tapi gue heran, kupingnya budek, tapi kok dapet pelanggan ya? Mana sampai 4 agen? Kan udah gue bilang, dia punya hoki yang nggak semua orang punya, Dan. Iya sih, lah cuma aja kalau lagi ngomong sama kita kagak nyambung-nyambung. Urat leher sampai melintang belum juga denger. Sabar dong. Udah, coba lu ngomongnya dari hati ke hati, Dan. Ih, lo apa? Coba. Hah? Hah? Apa sih, Dan? Gagu lu. Sabar geledek banget dah. Kena gue kerjaan sama Tolai. Awas, gua kerjain balik lo. Wah, Lai, beneran nyambung, Lai. Nyambung apaan sih? Nyambung, ngomong sama Milan dari hati ke hati, Lai. Dan, sini gue bisikin lu. Sorry kawan, jebakan yang sama udah kagak berlaku buat gua. Kakak, dasar polos. Mana ada orang bisa ngomong dari hati ke hati. Kakak, emang lu wali songo? Kakak. Kakak, jebakan yang sama emang kagak berlaku. Tapi lu lihat kaki lu. Kakak, karma masih mengintaimu kawan. Kakak. Buset, siapa yang naruh teh letok di sini nih? Sial dangkalan bener dah. Udah ya, gua ngaso dulu. Lah, ntar dulu Milan. Telur Raja Ali anterin dulu no, bentaran. Orangnya udah nungguin. Buseng, yang bener lu. Ngapa kagak ngomong dari tadi sih? Au, ah, gelap. Udah sono buruan. OTW. Sebenarnya apa yang terjadi sih sama lu, Kam? Sampai bonyok begini lu? Nah, Kam kecapean, Mang. Abis dari puncak. Masa di puncak muka pada bonyok? Alasan lu kagak nyambung, Kam. Lah, Nakam punya penyakit gitu, Mang. Kagak boleh kena hawa dingin, udah pada bendol-bendol aja. Udah ntar aja kita ngobrol di rumah. Ya udah, lu mau pulang kapan, Kam? Ntar aja, Mang. Kayaknya Nakam masih lemes, Mang. Paling seminggu lagi Nakam baru benar-benar sehat. Buset, dikata gratis kali tidur di sini. Kalau pakai kis mah, Kam, 3 hari doang lu diurusin. Selebihnya bayar. Ya udah, ntar Nakam yang bayar, Mang. Busut dah. Emang lu mau begini aja? Iya, Mang. Enakan di sini aman. Maksudnya enak, adem ada AC-nya. Kam, seadem-ademnya AC rumah sakit mah lebih adem AC kontrakan, Kam. Kagak perlu minum obat tiap jam. Ya udah pulang sekarang ayo. Kagak, Mang, ah. Lu ngapa sih, Kam? Kayak orang ketakutan aja. Udah yuk pulang. Kagak, Mang. Pegang kakinya, Ing. Gua angkat paksa ini dia. Lah. Bukan main dia. Laki lembek banget. Kagak boleh keras dikit, mau pingsan mulu. Yaelah, pura-puranya bisa biat ya, Nakam. Gimana ini, Wer? Tahu gue bingung, Ing. Gua rasa dia takut cerita yang sesungguhnya, Ing. Ya udah kita pantau aja, Wer. Gue juga pengen nyari informasi itu tentang bejo-bejo itu. Soalnya gue takut adik gue diapa-apain doang sama dia, Wer. Ya udah, gue ngikutin lu aja, Ing. San, mau balik bareng gak? Enggak ah, gue mau langsung ke rumah sakit. Jenguk Bang Dakam. Waduh, ternyata bocah miskin itu udah ada di rumah sakit. Oh, ya udah, gue antar deh Sen. Sekalian gue jenguk dia juga. Soalnya gue nggak enak udah nganter dia kemarin. Serius lu? Iya seriusan. Gue mau minta maaf juga sama dia. Oh, ya udah yuk, kita jenguk bareng. Mimpi apa gue semalam bisa jalan sama Santi? Sebentar lagi lu bakalan masuk jebakan gua, Santi. Kek kek kek. Lah, kok diem? Tadi katanya ngajakin bareng gimana sih? Iya maaf. Maklum lagi banyak duit, San. Jadi suka bingung gitu mau ngabisin kemana. Wek kek kek. Ya udah ayo masuk. Permisi Sus, pasien yang bernama Nakam di lantai berapa ya? Bentar ya, Bu. Nakam. Oh, baru saja dibawa pulang, Bu. Dih, kok Bang Toy nggak ngabarin sih kalau udah pulang? Anjrot, udah dibawa pulang aja. Baru gue mau telepon anak buah gue. Ya udah, kita ke rumahnya aja, San. Ya udah, makasih ya Bu. Dah, mobil pakai segala mogok lagi. Kok bisa mogok, Cok? Nggak tahu, San. Padahal kemarin abis diservis. Kena lu jebakan bejo. Malam sepi banget lagi di sini. Kan enakan sepi, San. Jadi nggak ada yang lihat. Maksudnya apaan? Udah, nggak usah munafik. Anggap aja kita lagi pacaran di tempat sepi. Lu jangan macem-macem ya, Jok. Kalau sampai macem-macem, gue bilang Bang Toing lu. Kan nggak ada yang tahu, San. Cuma kita berdua doang. Mau di dalam mobil apa di semak-semak? Toto, tolong! Percuma minta tolong, gak bakalan ada orang yang denger. Udah, nikmatin aja. Tolong! Tolong! Astagfirullah. Ngapa ya? Gelas pakai jatuh gue pegang. Dah, ngapa ya? Jadi kagak enak perasaan gua. Dah, perasaan gua doang kali ya.